Bon, ami ta kere ta un dia grandi pa di Kòrsou pasobra ku esaki un yu Kòrsou, den e kaso aki señor Ribeiro ku su tim a saka nan ya garganta un be mas, riska nan sèn di nan saku pa asina ei kuminsá un buelo pa Surinam. Awor e ke ta kuminsá un buelo pa siman ku ta riba djamars manera awe tres or di atardi, pero poko a poko nan ta bai bisa nan ta bai oumentá e buelo pa dos be pa siman. Esaki ta algu grandi pasobra den un periodo kaminda ku tòg ekonomia no ta dje bon ei, anto bo ta haña ku yu di tera ta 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 bai invertí ta algu grandi. Anto ta p'esei nos, sigur mi persona ku ta ku e parti ku ta mi responsabilidat pa ku aviashon ta e parti kaminda ku nos tin nos CCAA ku ta Curaçao Civil Aviation Authority ku ta esun ku ta hasi tur lokual ku ta e parti di pèrmit tantu aki komo na Surinam den e kaso aki pa e buelo por bira realidat. Anto esei nos traha duru ultimo lunanan huntu ku señor Ribeiro ku su tim pa asina ei nos por esaki posibel. Esei tabata e parti di ke un pabien na señor Ribeiro, un pabien na pueblo di Kòrsou ku e gran logro aki ku ta un di seis destinashon ku Jet Air ta kuminsá awe ku ta Kòrsou, Surinam, Surinam, Kòrsou. Jet Air tin ambishonnan grandi, nos a kòmbersá ku señor Ribeiro, e ta e tin por lo menos un un dies piko pa 20 mas den su mente, e ke krese, pero e ke krese ban bisa ku dos pia riba tera poko poko, anto esei sigur pa mi kontestá bo pregunta, no solamente parti di Jet Air pero tin tambe otro aerolíneanan di Kòrsou, pero tambe aerolíneanan internashonal ku ta mustra interes di bin Kòrsou. I tur esakinan nos duna permitnan pasobra nos mester di desaroyo ekonómiko.